Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai hte chyeju akyu ra ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkap la nga ya ntsa, dinglawng e hpring tsun nga u ga. Dai ni gaw anhte rau sha Karai Kasang galoi malap ai ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kalang marang anhte na asak hkrung lam hta e, yak hkak ai, kyin dawt ai, myit kachyi karen ai, myit ai hku n byin wa ai zawn re ai lam ni law wa ai shaloi, anhte hta hpa baw hkam sha chye ta nga shaloi, ngai na asak hkrung lam hpe Karai Kasang malap kau sam sai, Karai Kasang n mu ya sam ai, ngai ndai ram ting ning rai taw, Karai Kasang ngai hpe n mu ya sam ai, nga na kalang marang anhte myit chye ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta yu shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi malap nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Chyum laika hpe hti yu ai. Samuela laika 1 daw kaba 16, kaji 12, 13 hpe hti na re. Shing rai, shi hpe shaga wa ma ai, shi gaw myi man hkyeng nna, ahpraw tsawm ai hte hkumhkrang hkring ai wa rai nga ai. Yehowa mung, ndai wa re ai, rawt nna shi hpe namman chya u, ngu ai. Samuela mung shi a namman tau la nna, kahpu ni a hpawng ka-ang e shi hpe namman chya wu ai. Dai shani kaw na Yehowa a Wenyi Dawi a ntsa e adung nga ai. Shing rai, Samuela rawt nna Rama de bai wa ai. Ndai mabyin gaw, anhte yawng chye nga ai mabyin rai nga ai. Dawi hpe Karai Kasang hkawhkam namman chya ya ai lam re. Dai gaw Shawlu hpe Karai Kasang gaw shi a ga n madat ai marang hta, hkawhkam shara kaw na shi hpe Karai Kasang jahkrat kau sai. Dai majaw, ndai aten hta Karai Kasang gaw Samuela hpe tsun ai, gara kaw sa su, dai Yeshe nta sa su, Yeshe a kasha ni kaw na nye a matu hkawhkam langai mi, namman chya na matu hkawhkam langai mi san na matu nga ai. Dai rai majaw, dai hte sa shun ai. Dai gaw, ndai aten hta, Dawi gaw ndai hpawng kaw n lawm taw ai. Dawi gaw nam de, nta kaw na sagu ni hpe rem na nam kaw nga taw nga ai. Ndai hkawhkam namman jaw na matu, namman chya hkam na matu, masha lata ai kaw Dawi n lawm ai. Ndai masha lata ai hpawng hta, shi a kahpu ni yawng lawm ai. Rai timung, langai mi mung Karai Kasang n hkap na ai. Hpang jahtum, Dawi kaw du wa ai. Dai gaw Dawi hpe wa shaga la su, shi hpe wa shaga la su. Shi sha n du wa dingsak anhte ndai poi de n shang ai, ngu na Samuela tsun ai. Dai rai majaw gaw, ndai gaw hpa hpe anhte n-gun la na ta? Dai ni hpa hpe n-gun jaw mayu ta? Ngu shaloi, Dawi hpe Karai Kasang galoi malap ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, Dawi gaw sagu rem ai wa re ai, nam kaw shi nga ai. Rai timung, shi du ai shara kaw, shi nga ai shara kaw, shi nan nan Karai Kasang hta galoi mung manoi nga ai, Karai Kasang hta galoi mung machyu jung nga ai. Lam shagu hta shi Karai Kasang hpe myit dum ai. Shi grai sha re garen gari rai nga, ning re aten hta rai timung, shi du ai shara kaw, shi nga ai shara kaw, Karai Kasang hpe myit dum ai. Karai Kasang hpe shi shakawn ai. Karai Kasang a mai kaja ji lam hpe, chyeju hpe shi galoi mung shakawn ai. Ngu mayu gaw, Dawi na asak hkrun lam hta, gara kaw mi du nga timung, kaning re shara kaw mi du nga timung, Karai Kasang hte rau shi rau re. Shi a ntsa hta Karai Kasang a chyeju galoi n yawm mat ai, ngu hpe, shi galoi mung hkam la hkam sha nna, mu ai lam yawng mahkra hte, hkam la lu ai lam yawng mahkra hte, shi Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam hpe shi galaw ai. Dai rai majaw gaw, taw nam gaw sagu rem nna nga ai Dawi, Karai Kasang hpe galoi mung myit dum nga ai, shi a kraw kata kaw na, Karai Kasang kaw na hpa baw bai lu la na ngu ai n re sha, shi a kraw kata kaw na, shi a maga hku na sha, Karai Kasang hpe shi galoi mung myit dum nna shakawn taw ai lam hpe Karai Kasang mu ai. Dai majaw Karai Kasang galoi malap kau ai. Yak hkak ai, kyin tut ai, garen gari re ai, jam jau ai, myit kaji garen ai, tinang hkrai tsawm ai hkam sha ai lam ni, law law anhte kaw nga na re. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau, anhte myit n daw ai sha, du ai shara nga ai shara gaw, Karai Kasang hpe galoi mung matut mahkai nga ga. Karai Kasang hte galoi mung anhte sit shang nga ga, shi hpe shakawn kungdawn nga ga. Karai Kasang gaw aten du ai shaloi, na a matu laksan chyeju Karai Kasang tawn da ai. Dawi na matu laksan chyeju Karai Kasang tawn da ai, san tawn da ai. Shi a shawng gaw kahpu ni yawng lata ngut sai, langai mi ma n lawm ai. Dawi nam kaw nga taw ai hpa n chye shi. Hkawhkam lata rai mung n chye, hpa rai mung n chye. Ning re, Dawi gaw nam kaw sagu rem na nga taw, rai timung, hkawhkam shaman chyeju gaw Dawi na matu laksan Karai Kasang san da ai, Karai Kasang lata da ai, Karai Kasang jaw ai chyeju re. Dai rai majaw gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau, nang ngai anhte asak hkrun lam hta mung, anhte kalang marang mi sha tsun ai hpa, grai anhte na asak hkrun lam, tinang hkum tinang, myit yu, myit yu, myit yu, myit kaji, Karai Kasang ngai hpe n yu sam ai, Karai Kasang ngai hpe n dum sam ai, sep gawp n re tsawra nu wa hpunau, nang nga ai shara, ngai nga ai shara gaw sha, Karai Kasang hta sadi dung ai hte, shi hta anhte kanan na nga ga, shi hta manoi nga ga, nang hte nye a matu Karai Kasang laksan shaman chyeju mauhpa tawn da ya nga ai, ngu hpe, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu. Dai majaw, galoi mung, myit n kaji ga, myit n daw ga, myit n hten ga, yak hkak ai, jam jau ai, garen gari re ai lam ni chyawm myit gaw, law law nga na re anhte gaw. Rai timung, ndai lam yawng mahkra hta, Yehowa Karai Kasang ngai hpe galoi mung bau rem nga ai. Yehowa Karai Kasang ngai hpe galoi mung lanu lahku nga, shi yu nga, pawn ba nga ai, ngu ai Karai Kasang a tsawra myit chyeju sakse hpe galoi mung myit dum let shakawn ga. Aten du yang Karai Kasang na a matu shaman chyeju laksan mauhpa tawn da ai. Ndai laksan shaman chyeju gaw kadai ma gare la n lu ai, kadai ma sa la kau ya n mai. Hpa majaw, Karai Kasang nan na a matu, nye a matu ngu laksan tawn da re. Dai chyeju hkam la na aten rai n du shi ai laman hta, nang hkrai mung rai na re. Yak hkak ai lam mung law law hkrum na re, garen gari mung nga na re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, rai timung, Karai Kasang hpe nang ngai galoi mung n kau da ai sha, lam shagu lam shagu hta du ai shara, nga ai shara gaw, Karai Kasang hta maju jung shi hta kanan na nga ga. Ning re ai wa na matu Karai Kasang laksan shaman chyeju tawn da ai. Dai majaw hkawhkam aya gaw Dawi na matu Karai Kasang san tawn da ai, Karai Kasang jaw ai laksan shaman chyeju re. Dai majaw, dai laksan shaman chyeju hkam la lu ai Dawi na asak hkrun lam hta, kaja wa nan dai hkawhkam shara kaw du wa aten hta rai timung, Karai Kasang shi hpe shagrau ai, sha-a ai, jai lang ai. Dai majaw dai ni lu hkra, Israela amyu masha ni gaw Dawi zawn re ai hkawhkam hpe dai ni lu hkra myit mada ai. Dai ni lu hkra shanhte hpang gara nga. Dai rai majaw gaw, tsawra ai Hkristu wa hpunau ni, na a matu, nye a matu Karai Kasang laksan tawn da ya shaman chyeju hpe kadai ma la kau ya n lu ai zawn, dai shaman chyeju nang hkam la lu ai aten hta, na asak hkrun lam, nye asak hkrun lam, Karai Kasang mauhpa shaman chyeju dai shadu dat ai aten, anhte na asak hkrun lam hta makau grup yin kaw na ni pyi mau na re. Nang hpe ngai hpe Karai Kasang jaw ai shaman chyeju grai kaba ai, grai kaba ai. Dai rai majaw gaw, ndai gaw na a matu laksan san tawn da yang ngut chyalu re. Dai hpe anhte galoi mung myit dum ga. Dai majaw, Karai Kasang ngai hte rau n rai sai kun, Karai Kasang ngai hpe malap kau sai kun, Karai Kasang ngai hpe n mu mat sai re kun, tsep gawp n myit ga. Karai Kasang anhte hpe galoi n malap ai. Na a matu, nye a matu laksan shaman chyeju shi tawn da ai. Ahkyak ai gaw anhte na asak hkrun lam, gara kaw mi du, gara kaw mi nga tim, yak hkak ai aten, pyaw aten, myit kaji aten, kabu ai aten, kaning re aten ladaw shagu hta rai timung, Karai Kasang hpe malap mali re lam n nga sha, shi hta kanan nang, shi hta manoi nat, Dawi na zawn lam shagu lam shagu hta Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na asak hkrung nga ga. Ndai lam gaw anhte a asak hkrung lam hta mai kaja dip ai Karai Kasang ra sharawng ai lam re. Ning re ai wa na matu, lam shagu hta Karai Kasang hpe ning shawng tawn da ai wa na matu, Karai Kasang laksan shaman chyeju tawn da nga ai. Karai Kasang anhte hpe galoi n malap ai. Karai Kasang aten du jang, nang ngai a matu san tawn da ai laksan shaman chyeju, nang hte nye a man hta mauhpa Karai Kasang shadu na re, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Hkam la sai yawng mahkra ntsa hta Karai Kasang gaw matut na shaman let, dai mungga hta anhte tat dut tsap nna, Karai Kasang a mauhpa chyeju ni mung hkam la lu ai ni anhte rai nga u ga. Karai Kasang galoi n malap ai, ngu ai ga baw hte n ram mi n-gun jaw ai, yawng hpe grai chyeju kaba sai.